Bonsoir tout le monde, chers étudiants, chères étudiantes. اليوم جبت لكم un exercice de la série TD numéro 5 puisque حنا درنا la prof درت لكم en tout cas هذوك les exercices les autres exercices normalement deux exercices par rapport لهذا les paramètres de dispersion حنا puisque قالت لنا درت لكم هذوك les deux تما اللي يحب يدير هاد les deux autres exercices وحدو c'est la même chose c'est le même principe en tout cas mais درت لنا هذا un exercice supplémentaire parce que درنا هذوك les autres في الcours تما في هاد لا سيري درنا غير لو بروميي اكزرسيس تما نتوما عاودوا لهادوك لي زيكزارسيس اللي درنا وهاد البروميي اكزرسيس واذا حبيتو هادو تقدروا ديرهم نورمال باسكو تشدوا القانون وتابليكيو لو بلو نورمالمون بوسيبل. عندنا l'exercice numéro 1, la commune rurale C est située dans une région agricole d'élevage et de polyculture. Dans cette région, la superficie moyenne est de 35 hectares. Et la dispersion de la superficie des exploitations mesurée par l'écart type de la distribution est égale à 14,7 hectares. Le maire de C voudrait comparer la dispersion des exploitations dans sa commune et dans l'ensemble de la région. تسمى هذاك المير بغا يكومباري genre la dispersion بين la commune اللي مداولنا genre tableau تاع هذوك نشوفوه ou la région اللي مداولنا genre les données تاعهم. قالك il a fait relever la superficie des 70 exploitations situées sur la commune et obtenu la distribution statistique suivante. تسمى مدنا هو الطابلو تاع la superficie تاع هذيك la commune بغا يكومباريها par rapport à la région. عندنا la superficie en hectares مداولنا les classes le nombre d'exploitations. Les questions, pour la première question, calculer l'écart absolu moyen par rapport à la moyenne arithmétique. تسمى هنايا هما تحسبوهم هذوك باش جوغ توالفوا الحساب تاعهم en tout cas c'est facile. نبداو بلا première question. L'écart absolu moyen par rapport à la moyenne arithmétique x bar est égal à la somme de xi moins x bar, bien sûr la valeur absolue, fois un i sur grand M. تسمى حنا tout d'abord إلا كنحسبو la moyenne arithmétique. La moyenne arithmétique سهلة. X bar est égal à quoi? La somme des xi fois un i sur grand M. تسمى نروحو نحسبو les xi هما le centre de classe c'est clair 20 moins 0 sur 2 نضربوه fois un i. On بعد يمدلناهم ليك لي valeurs تاعنا. هنا par exemple 20 moins 0 c'est 20 sur 2 يمدلنا 10 fois 7 يمدلنا 70. هنا 40 moins 20 يمدلنا 20 fois sur 2 pardon. Pardon, تما 40 plus 20 يمدلنا 60 sur 2 اللي يمدلنا 30 fois 20 parce que le xi هو la limite supérieure plus pardon la limite inférieure sur 2 تما 40 plus 20 اللي يمدلنا 60 sur 2 يمدلنا 30 تما fois 20 يمدلنا 600 etc. تحسبو كاع la suite. Puis عندنا نحسبو هاد xi fois un i نديروه sur grand N كي نلقاو la somme نجمعو كاع هادو مدلنا 3080 sur 70 grand 1 مدلنا 44 hectares. هنا رانا لقينا la moyenne arithmétique تاع هاد la commune. Puis واش راح نديرو حنايا واش راح نديرو يا خي واش قلنا xi moins x bar بلا valeur absolue fois 1 i واش راح نديرو xi اللي لقيناه moins x bar à chaque fois تما كيما هنا par exemple شحال لقينا xi قلنا 10 هذاك moins 44 تما شحال تما 10 moins 44 حنا bien sûr بلا valeur absolue تما 34 fois 1 i يمدنا 238. ومن بعد تحسبوها بلا même chose كاع بلا même manière. هايليك par exemple la deuxième شحال لقينا xi قلنا 20 plus 40 divisé par 2 30 اللي نديرو moins 44 مدلنا 14 تما حنا نديروه بلا valeur absolue مدلنا 14 fois 20 هايليك 280 وتحسبوهم كاع بلا même manière. ومن بعد ديرو la somme تاع هذا هايليك لقينا 1000 pardon 36 نديرو sur 70 هي grand 1 رانا لقينا l'écart absolu moyen 14,8 hectares. Après نروحو la deuxième question اللي قالولنا فيها calculer l'écart type de cette distribution par la formule de définition et par la formule développée. هنايا قالولنا حسبوها بلي deux formules.
تما نحسبوها بلي دو فورمول نورمال. ولو كان قالوا لنا حسبوه كان حنا نخيروا لا فورمول، قادر يقول لكم حسبوه بواحد لا فورمول. حنا قالك بلي دو فورمول هنا هكذا سي ميو باش تفهموا بيان. نبداو l'écart type par la formule de définition. L'écart type هو la racine carrée de la variance. La formule de définition, la somme de xi moins x bar, le tout au carré fois ni sur grand N. تسمى حنا واش راح نديرو؟ نحسبو xi moins x bar au carré fois ni. كيما فهمتلكم كوم دابيتود، عندنا xi حنا نحسبوه moins x bar حنا لقيناه 44 لو تو او كاري فوا ni. ومن بعد نلقاو التوتال تاعهم 23380 نقسموه على grand N ونديرو لا رacine لقينا 18,27. En bas, par la formule développée est égale à quoi? La somme de xi au carré fois ni sur grand N moins x bar. Maintenant, on va xi au carré fois ni. Par exemple, le premier, je 10. 10 au carré fois ni. Et 700. C'est la même chose pour les autres. Toujours هكذا. En bas, on va la somme تاعهم قايتيك. 158 900. هذا نديروه sur grand N moins x bar au carré هايليك sur 70 moins 44 au carré نلقاوه c'est clair le même résultat 18,27. هنا رانا حسبنا l'écart type بلي دو فورمول. تما سي سامبل جوست قلت لكم الا ديروا هذاك الطابلو باش هكذاك تما ما تغلطوش في لي كالكول. ومن بعد نتوما سي كلار في ليكزامان قدر زعما تقول لكم حسبوها بهذا. نتوما اذا كان عندكم الوقت باسكو السوجي تاع ستاتستيك غادي يدي الوقت، اذا كان عندكم الوقت تقدروا تفيريفيوه بالدوزيام فورمول هكذا باش تكونفيرميو بلي ما غلطتوش. ابري قال لك باردون انا في لا 5e ا 3e كيسيون قال لك calculer le coefficient de variation de cette distribution. coefficient de variation ساهل، تما نكونوا حسبنا هذوك الاخرين تما نقدروا نحسبوه نورمال. coefficient de variation هو l'écart type sur la moyenne arithmétique fois 100. l'écart type لقيناه 18,27 sur la moyenne arithmétique 44 fois 100 تما le coefficient de variation لقيناه 41,52%. رانا حسبناه بيسك حسبنا هادو تما ما حاش يديم عندكم الوقت فاسيلمون تحسبوه نورمال. Puis, عندك la dernière question, قال لك comparer la dispersion des superficies de la commune et de la région. حنا نبداو لنا لي دوني تاع لا ريجيون، حنا حسبنا تاع لا كومون، تما نقدروا نكومباريو بيناتهم باش نلقاو شكون لا ديستريبيسيون باردون لا بلو ديسبيرسي. هايديك تما واش راح نديرو؟ نحسبو لو كوفيسيون دو فارياسيون تما هكذا تقدروا تكومباريو باسكو قلنا هو اللي غادي يسمح لنا اللي نديرو لي كومباريزون بيان. هايليك عندنا لو كوفيسيون دو فارياسيون تاع لا كومون لقيناه 41,52%. هذا حنا حسبناه. قال لك اون كالكول لو كوفيسيون دو فارياسيون دو لا ريجيون، يا عطاونا هما لي كارت تيب شحال ومداو لنا لا موين اريثميتيك شحال. هايليك لي كارت تيب مداو لنا 14,7. La moyenne ثاني مداو لنا هايديك 35 هكذا. قال لك la superficie moyenne est de 35 وقال لك l'écart type de la distribution est égal à 14,7. تما نروحو نعوضو نورمال هايدي 14,7 sur 35 fois 100 بدنا 42%. واش معناتها هادي؟ معناتها la covariance le coefficient de variation de la région est supérieur au coefficient de variation de la commune. Donc, la superficie des exploitations agricoles de la région présente une plus grande dispersion. Puisque هذا اللي كبير على هذا معناتها هذا les superficies dans la région هذوك est plus dispersée que تاع la commune. هذا واش عندنا هنايا. وجبت لكم ثاني ان سوجي ديكزامان تاع لا ستاتستيك اللي يحب يشوف كيما غادي يجو لي تيب دو سوجي كيما غادي يجوهم ليك غادي يجو ساهلين اون توكا. مي اللي يحب يحلو ولا واشنو هاوليك اون توكا بعد نبارطاجيهم لكم في انستغرام باش تشوفوهم بيان. نتمنى يكون فهمتوا شويه هاد لا فيديو بيسك كملنا هذا الموديول ستاتستيك. على بروشين فيديو ان شاء الله.